Hi friend， 今天介绍 Toyota 坦途适配桌印的 Plus Display 12.5超薄 Display。Here， 我们先看一下它的一个色体。Here， 12GB 加256 Display 这里有倒车以及雷达轨迹。OK， 我们来看一下。Here， 现在是没有的。我们打开雷达，打开轨迹。Here， 以及我们长按，我们会调节。Here， 我们可以返回到主页，我们可以看到 OEM 的一个车辆信息管理开 info， Here， 这里有油耗，以及如果你的汽车有胎压，它就可以显示。还有一个就是一些车辆信息设置，最主要的就是这边 Here 功放，它可以保持原车的一个声音系统稳定性，可以根据自己的喜好来调节。OK， 我们可以调节 UI 上面的一个扩大 Here， 我们也可以从这个地方调取 Air Camera Here， 说你的 Air Camera 以及 Back Camera Here， 还有一个 Z-Link Here。我们使用了无线。Train clicks like a pocket watch, counting all my sins. A lantern swings in the cold night air, witness to where I've been. I held her hand, I swore it true, said I'd never let it fray. But the tracks are long and I lost my grip, promises slip away. Graveyard promises, they rattle. The weight of what I said still carves into the bone. I swore to build a future. HDMI out 投屏 Here。
桌椅的无线 CarPlay 支持自动连接。Here. It was looking deep, and the bridges looking long. 倒车没有延迟。Here. I couldn't say, like a collector of the shadows from the edge of the